Ay, mi... Gracias por molestarse en venir hasta aquí. No. Asia tuvo un par de problemas. Sabía que le querían cobrar. Supongo que este problema la preocupa. Le agradezco esto. Bueno, Además, hice mi investigación. Los amigos de mi hija son problemáticos. Digo, en realidad, yo no quiero comprometer a su hija. Y mi hija recibirá un castigo. Quiero felicitarla por haber criado de esa forma a su hijo. ni lo diga, es muy amable. Dijo que usted sola lo crió. No esperaba esta respuesta. Jamás pensé que usted podría ser tan comprensivo. Y por ¿Qué eso, hace Nick? ahora quisiera agradecerle su compasión. No, porque como él jamás fallaría. Mire, quisiera volver a emplearlo. Ya veo, pero